أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏаминчух вайна пайда бар. Вай долийнарг Юсуф-пайхамарий, Ӏалайхиссалам, дийцар дара. ТӀаккха Юсуф-пайхамар АллахӀ Дала зе волийна вара-кх иза. И гӀу чу кхоьссинчу хенахь чекхделлера вай иза, цу тӀехь сецира вай. Амма зеран адам ша дерриге а ду АллахӀ Дала зуьйш. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون, боху Дала. Ша шу бекашенна кхоьллина ду моьтту шуна, я хаттар дац цо дийриг, хаьий шуна я ца хаьий аьлла. Делахь а вай цхьана хӀуманна кхоьллина дуй, вайна хоуьйтуш аьлла ду иза АллахӀ Дала. Я ша дерриге АллахӀ Деле дерзар долуш ду вай. خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Валар, дахар АллахӀ Дала хӀунда кхоьллина, вайх волийнарг мила ву Ӏамалехь. ولنبلونكم بالشر والخير فتنة. Дуккха аяташкахь, масалан, Суратул Кахф, вай хӀокху чохь хьалха дуьйцучу хенахь, цунах Кахф хӀунда аьлла элира вай? Кахф пещера бохург ду. И пещера хӀунда аьлла элира вай? Вай иӀтикаф йолчу хенахь. И Суратул Кахф цунах и алар бахьана дуьйцуш, Ӏеламнехан хилла йолу разногласияш бахьанаш дуьйцу юкъахь, иштта хьахадар нисделира-кх вай иза. Дага ца догӀу, ца догӀу вай? Ца догӀу. Суна а ца догӀу. ХӀунда аьлла хьуна аьлча, цу юкъахь диъ питана ду дуьйцуш. Диъ питана. ХӀун виъ питана дара иштта, дага догӀу шуна тӀаккха? Кахф пещера бохург ша цхьа питане меттиг ма яй, питана бохург хьо кхера валар, хьуна хазахетар, питана дуккха маьӀна чулоцуш дош ду. Питана бохург цхьана шина йоӀа питана тасар дац. И доцург дуккха маьӀна чулоцуш дош ду иза. Диъ питана хӀун ду и суратехь дуьйцуш дерг? الفتنة في الدين, динехь дерг ду. الفتنة في المال, хьан бахамехь дерг ду. الفتنة في الجاه, власть, пачхьалкхехь. Хьан кара хӀума деана долчу и заман чохь хьо цхьана куьйгалла тӀехӀоттийча, масалан. И فتنة في العلم, Ӏилмангахь дерг ду. Цундела вай даимана Делан Элчано вайна Ӏамийна Ӏафия еха аьлла. Къуръан аят ма хьехам бира цунах Ӏафия, и санна долу питанашчух хьо ларвар ду-кх. اللهم إني أعوذ بك أو أسألك العافية في ديني ودنياي аьлла ду-кх иза доӀангахь. ومالي وأهلي аьлла. Ша Ӏафия йоьху хьоьга шен динехь а, шен дуьненахь а, шен бахамах а, шен ахӀланах а, массо а Ӏафия езаш ду вай АллахӀ Деле. Ӏафия и санна долу фитнашах ларвар ду. Гуттар доккха долуш долу фитна динехь дерг ду. АллахӀ Дала лардойла вай. ХӀинца хӀоккхахь Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, и гӀу чу кхоьссина, и цхьамма хьаэцар вац те аьлла, иза дагахь Ӏад витина уьш, дӀабахана уьш. Делахь шайн дега гӀо аьлла цара, шайн дена тӀебеъккхина уьш. Метте дӀадолдо вай хӀинца. المتآمرون يكذبون على أبيهم. Мутаамирун уьш заговорщикаш бу-кх уьш. ХӀунда аьлча шайн дена дуьхьа кечйина заговор ю цара Юсуф-пайхамар, и цуьнан бӀаьргаш доьллар дӀа а ваьккхина, цул тӀаьхьа шаьш дукха дезар ду-кх цунна аьлла хета царна шайн дагахь. بكاء المتآمرين وتلاعبهم في هذه العاطفة. Белха а боьлхуш баьхкина уьш Якъуб-пайхамар тӀе. АллахӀ Дала и хьал дуьйцуш боху вайна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. ХӀокху аяташа хӀун боху, церан шарх до вай хӀинца. لقد تأخر الإخوة, боху, وقت العشاء. Буьйса тӀеяллалц Ӏийна-кх уьш шайн дена тӀе ца богӀуш. Буьйсанна пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏиша пхьуьйра ламаз долу хан ю иза, ну, вай кепара церан ламаз ца хилла, алмугьим Ӏиша аьлла цӀе диллина-кх, Ӏиша а буьйса ю. وجاءوا أباهم عشاء يبكون, ма боху Дала, буьйсанна бахка а баьхкина, белха а боьлхуш. Буьйсанна хӀунда баьхкина уьш? Дийнахь хӀунда ца баьхкина уьш? Хьаедараш. Студент. Буьйсанна тахана вай санна чиркхаш ма ца хилли церан. Буьйсанна церан юьхьамарш гур дац царна дика. Цара пуьчаш бутту, пуьчаш ца бутту, дика гур доцу дера, хаалур доцу дера, шайн хьал лачкъош, къайладоккхуш, буьйсанна баьхкина бу уьш. Дийнахьа церан мимика, массо а хӀума, церан пуьчаш боттар, ца боттар шаьш гучубевр болу дера, баьхкина бу уьш. Цундела юкъа боху иза. وقت العشاء ينتشر فيه الظلام. Ӏиша бохуш йолу иза хенчохь и биза бода бержа хан ю иза боху цо. ويخفى الظلام ملامح وقسمات المتآمر الكاذب. Пуьчаш буттуш волчунна, цуьнан и мекарлон и асарш дӀакъовлар долу дера цо. وتنطلي حيلته على المستمع والمشاهد. تنطلي бохург, покрасить бохург ду иза, на самом деле, цуьнан вай маьӀна деш. ДӀакъовлар ю бохург ду иза. ЛадугӀучунна, гуш волчунна цара бохуш долу хӀума Делахь хӀара бакъ луьй аьлла, хетар ду-кх царна. أما النهار والضياء فإنه كاشف. Амма Ӏуьйранна я де уьш сил йолчу хенахь баьхкинехьара, иза шаьш ма-борра гуш хир бара уьш. ودخلوا على أبيهم وقت العشاء وهم يبكون. Белха а боьлхуш, шайн дена тӀе баьхкина-кх уьш. يبكون على من؟ على أخيهم الصغير. Юсуф-пайхамарна хьокъехь боьлхуш бу уьш. Шаьш вига а вига, гӀу чу кхоьссина цара иза, юха цуьнан типа шаьш сагатдеш, цуьнан хилла долу хӀуманна сагатдеш боьлхуш бу уьш. ХӀунда аьлча Ӏуьйранна Юсуф-пайхамар дӀавигчу хенахь шайн дега дош деллера цара. ЧӀагӀонаш йинера цара, юхавалор ма ву шаьш, хьовсур ма ду цуьнга аьлла. إن أباهم عليه السلام لا يعلم ماذا فعلوا بيوسف عندما دخلوا عليه باكين. Велха а боьлхуш чу боьхкинчу хенахь, хӀинццалц хаа а ца хаьа Якъубина, Юсуф цаьрца ца хилар гуш ду цуьнан, делахь цуьнан хилларг хууш дац цуьнан хӀинца, уьш белха а боьлхуш чу баьхкина уьш. لأنه لا يعلم الغيب. ХӀунда? ХӀунда ца хаьа цуьнан? КъайлагӀа дерг хууш вац иза. АллахӀана вай ца хаьа къайлагӀа дерг. أما نحن فقد علمنا من السياق القرآني ماذا فعلوا به. Амма вайна-м хаьа иза боху, хӀокхо яздинчо. ХӀунда хаьа вайна? Къуръан тӀехь дийцина долу дела, билгалдаьккхина долу дела. Внимательно хилийтархьама дуьйцуш ду шуна, шуьга хаттарш иза шуна, вай ладогӀарх пайда ма бац иза, цхьа ойланаш цхьана дӀа а яхана, чехкавалахьара аьлла, сан чу ван чай мер дара ас, масалан. Телефон яра соьга тӀе еш, WhatsApp чу вер вара со бохуш, ойланаш ца еш. ЛадогӀа деза вай. Вайна пайден хӀуманаш дукха ду шуна хӀо дийцар тӀехь къаьстина. Хотя массо а дийцарехь ду. ولهذا نتعجب من بكائهم ومن دموعهم الكاذبة. لقد تآمروا عليه وارتكبوا معه أفظع جريمة وها هم الآن يبكون عليه. Цундела вай цецдийнах довла. Вайн цара дийца ма-дийццара, шаьш и заговор кечйина, шаьш и болх кхочушбина, Юсуф-пайхамар дийриг шаьш динчул тӀаьхьа, тӀаккха цуьнан сагатдеш, белха а боьлхуш шен дена тӀе уьш бахкар. Юсупан вежарий бу уьш. Якъуб-пайхамаран кӀентий бу уьш. إن البكاء عاطفة إنسانية. ومن دموعهم الكاذبة لقد، وإن الدموع مظهر لهذه العاطفة، والأصل أن تكون العاطفة دموع صادقة. Ша изначально, асланге вай дахча, велхар хьан даг чуьра долуш ду. Даг чуьра дала дезаш ду иза. Ӏатифа хьан кӀеда-мерза хиларца, чувствительность ю иза. Ицтийра долуш ду бӀаьрхий, аслангахь уьш бакъ хила дезаш ду-кх иза. Цхьа лицемерие деш хила дезаш дац-кх иза. Действительно, дог долуш хила дезаш ду-кх иза. Просто так бакъ луьйш долу адам доьлхур дац, просто так. Цхьа показуха еш ду кху боьлх, делахь а иза Делан дуьхьа хила дезаш ду иза. فلجأوا الإخوة المتآمرين إلى البكاء والدموع لإخفاء جريمتهم. Делахь уьш белха а боьлхуш, шайн дена тӀе бахкар бахьана хӀун ду, шаьш йина йолу преступление къайлаяккха гӀерташ бу уьш. Шаьш йина йолу преступление. Цул совнаха, и хьо цунаха, и преступление хӀинца гучуяьккхина яц цара, билгалдаьккхина, хилларг дийцина дац цара, Юсуп-пайхамар берзо виъ аьлла дац цара. Делахь а цаьрца и ца хиларна, дӀадоладелла ду церан и белхар, и кху дӀа хӀинца гучуяьккхина яц цара иза. وبعد كذبهم ببكائهم ودموعهم, шаьш харц белхарехь, и харц бӀаьрхиш Ӏийна дарх, цул тӀаьхьа хӀун боху цара: يكذبون على أبيهم المفجوع في كلامهم. Шайн къамелехь уже пуьчбуьч бу уьш. حيث فوجئ بعدم عودة ابنه يوسف معهم وأمام دهشته واستغرابه أعلم بوفاة ابنه. И цаьрца ца хиларна инзаре ваьлла, шен в шоке ву да, цул тӀаьхьа и велла аьлла кхаъ боккхуш бу уьш, и вийна аьлла, берзо виъ аьлла. Берзо виъча вала ма веллий? قالوا, тӀаккха хӀун боху цара? قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. Ай, يا أبانا, хӀай тхан да, تركنا الغنم والماشية ترعى. И эмкалш ялахь а, я байнаш далахь а, я уьстагӀий уьш далахь а, уьш дерзаш, дезаш, то есть Ӏаддитара, وأردنا أن نلعب ونمرح ونركض. Ловза лиира тхуна, хьалдовла къуьйсуш, шайн ловза лиира тхуна, забарш еш. فجمعنا متاعنا وأغراضنا وأشياءنا. Тхан массо а мел йолу хӀума хьагулйина, тхан йолуш йолу хӀума. Цхьана меттехь уьш гулйина, Юсуф жима волу дела, тхоьца ведда лелалур воцу дела, иза хӀуманаш юкъахь витара оха. Уьш ларъеш, уллехь витара оха. ХӀунда аьлча, فقد تركناه عند متاعنا وأجلسناه هناك, боху, цигахь вахьа а хаьий. Тхо хьалха довда къовсадала даханчу хенахь, тхо гена девллера, и Юсуф ша волчу хенахь борзо яйина виара и, боху цо, дӀавихьара. Тхо и кӀелхьарваккха гӀерташ-м дара, тхо сиха-м деллера, и цуьнга и ца ваийта. Делахь и борз тхол чехка а хилла, тхол хьалха а яьлла, и борзо дӀавихьара-кх и Юсуф, боху цо. Цара бохуш ду иза. Тхуна и Юсуфегара карийнарг ма яц хьуна, хӀара коч бай аьлла, и коч йохьуш, Юсуфе коч йохьуш баьхкина уьш, цу тӀехь хӀара цӀий ду-кх аьлла. وجاءوا على قميصه, боху цара, уьш баьхкара, боху, Юсуф-пайхамаре коч йохьуш, цу тӀехь بدم كذب. كذب хӀунда аьлла, цунах тӀаьхьо дуьйцу вай. كذب харц дер ду, значит, иза Юсуф-пайхамаре цӀий дац бохург ду, изначально иштта ду иза. لقد كان تبريرهم مرفوضا. Делахь цара шаьш-шаьш шайн лохуш болу причинаш, шаьш бехказа бовлара, иза къобал еш яц Юсуфо, аьлча Якъубо. ХӀунда аьлча Якъуб Ӏовдал ма вац, Юсуф пайхамар ма вай иза. Цара дуьйцуш долу хӀума къобал дина дац цо иза. ТӀаьхьо вайна цхьа билгалдоккху. وحيلتهم مكشوفة وكذبهم واضح. ХӀунда аьлча церан буч болу пуьчаш билгал бу, церан хӀилла гучудаьлла цуьнан. ХӀунда аьлча къамелехь говза хилла бац уьш, дан ма-деззара дина дац. Дуккха недостаточно, несостыковка ю церан къамелехь. Бохург ду иза. Любой следователь тӀаьхьакхойкхуш ду иза. حذرهم أبوهم في الصباح من أكل الذئب له. ХӀунда Ӏуьйранна хӀун аьллера цаьрга дас? И хьан иза дӀавуьгучу хенахь хӀун аьллера Якъуб-пайхамар? Иза берзо ваарна кхоьру ша ма аьллерий цо? Дуьххьара берзо ваарна кхоьру аьлла аьллера. Уьш шаьш хьекъал долуш хиллехьарий, муьлхха кхин хӀума лаха дезара цара. Цо аьлларг бохуш ду цара, берзо виъ-кх иза аьлла. فادعوا في المساء أن الذئب قد أكله، لماذا لم يختلقوا كذبة أخرى боху цундела. Кхин хӀума ладеш ма хиллера цара. تسرع القوم في ارتكاب جريمتهم وتسرعوا في كلامهم وادعائهم وتسرعوا في اتهام الذئب وتسرعوا في إحضار قميصه بعد أن تسرعوا في تلطيخه بدماء أخرى غير دماء يوسف. То есть, уьш стенна тӀехь сихбелла уьш? Уггар хьалха и преступление ярехь сихбелла уьш. Окончательно обдумать ца йина цара иза. Цул уьш дена тӀе а баьхкина, къамел дарехь а обдумать дина дац цара, сихбелла уьш. Юха берзо веана аларехь а сихбелла уьш, боху цо. Юха и коч а цуьнан кхин ятӀа а ца еш хьаярехь сихбелла уьш. ЯтӀа а ца еш муха йоккхур ю берзо коч? Цул тӀаьхьа и цуьнан цӀий Юсуфанаг доцуш, кхечу цӀий цуьнан, кхечу цӀий царна и беххера хьаярехь сихбелла уьш, боху. وجاءوا على قميصه بدم كذب، وقد وصف الدم في الآية بأنه كذب، لأن هذا الدم على القميص غير حقيقي. ХӀунда аьлча билггал цӀена настоящий цӀий доцу дела аьлла цунах, دم كذب аьлла. Настоящий Юсуфан цӀий доцу дела. Муьлхха цхьа хьайбан цӀий хила тарло иза. Ложный. فهو ليس دم يوسف، وإنما هو دم ذبيحة أخرى، кхечу цхьана йийна йолу хӀуманан цӀий ду иза, боху. Иштта Якъуб-пайхамара и заговорщикаш, шен вежарша йина йолу заговорна, церан харцо гучуяьлла цуьнан. Делахь а, аша буьттург пуьчу бу ала йиш йолуш вац, хӀунда аьлча Юсуф юхавалур волуш вац гӀо дечи. Делахь цо хӀун аьлла, тӀаьхьо гучудолу вайн. ولعل القميص الذي أحضروه كان سليما غير ممزق، ولعل تلطيخه بدماء الذبيحة كان متسرعا غير متقن. То есть, хӀокхо хӀун боху? Уггар хьалха хьаеана йолу коч ятта яцара, боху цо. Я кхин а хӀун хила тарло, боху хӀокхо. Иза деана долу цӀий, и цӀий цу тӀе даржадар хила ма-деззара цхьа профессионально даржийна дацара иза, боху. ولعل أباهم لاحظ كل هذا فوقف على كذبهم في كلامهم وتبريرهم وفي فعلهم. И ша дерриге хӀума заметить дина волуш волу дас, тӀаккха церан пуьчу гучу а баьлла цуьнан, боху. Цундела и шаьш шайн да шех ца теший, шайна хуу дела, цара хӀун боху: «وما أنت بمؤمن لنا», боху цо. Оха хуу бехчий, хьо тхох тешар воций ма хаьа тхуна, боху цара сразу. «ولو كنا صادقين», тхо мел бакълуьйш далахь, хьо тхох тешар воций хаьа тхуна. ТӀаккха, ماذا يفعل الأب المفجوع من أبنائه المتآمرين الكاذبين؟ Ответ муха ду Якъуб-пайхамаран? Цуьнан мовкъиф в данный момент ситуацехь, как он себя поведёт, боху цо. «بل سولت لكم أنفسكم أمرا», боху цо. «فصبر جميل، والله المستعان على ما تصفون». Иза Якъуб-пайхамаран жоп ду. АллахӀ Дала حكاية عنه далийна ду иза. Къуръан тӀехь вай ала аьлла шуна иза. Къуръан тӀехь иблисо аьлла, я малайкаша аьлла, я хӀокху пайхамаро аьлла, я хӀокху хьенехо аьлла аьлла хӀумаш хуьлу-кх. И иштта и дара аьлла, и Къуръанна ицу меттигашкахь Делан къамел дац бохург дац иза. АллахӀ Дала далийна ду иза حكاية عنهم олу цунах, المحكي في القرآن олуш ду цунах. Ай, цара аьлла долу хӀума АллахӀ Дала шен дешнашца хьадалийна. Ну, церан хьал долуш долу хьал. «بل سولت لكم أنفسكم أمرا» аьлча, «نفوسكم مريضة» боху цо, шу дегнаш цомгуш ду. «سيطر عليها الشيطان», хӀунда шайтӀо эшийна шу. ШайтӀа тоьлла шух боху цо. Шайн кӀентий болу дела, ван цо изначально церан бехк боций хаьа цунна иза. Бу шайтӀа дерг шаьш эшадайтина бехк бу цара. ШайтӀо эшийна шу боху. «وملآها حقدا على أخيكم يوسف». Шу дегнаш шайн вешин Юсуф-пайхамарна хьагӀ йолуш дуьзна ду шу уьш. «فزينت لكم هذه النفوس المريضة الحاقدة ارتكاب أمر منكر ضد أخيكم». И санна долу и, хӀун олу цунах, и хьагӀнах дуьзна долу шу и дегнашна шайтӀо шайн вешин хьокъехь цхьа болх бан хаздина-кх шуна шайтӀо. وحسنت لكم هذا المنكر, и хӀума хаза дина шуна боху цо, ويسرت لكم ارتكاب الجريمة, цул совнах и хӀума дан аьтто бина шуна. وارتكبتم مع يوسف ما ارتكبتم, аша динарг дина делла-кх шу Юсуф-пайхамарна боху цо. بل سولت لكم أنفسكم أمرا бохуш дерг дуй, и аят дуй, и маьӀна ду цо вайна луш дерг. هذا كل ما قاله يعقوب لهم مما يتعلق بذهاب يوسف. И ша дерриге Юсуф-пайхамар шайна къайлаваккхар, Юсуф-пайхамар шена кхин данный момент гуш ца хилар, цуьнан аьлларг ду цо. ثم توجه إلى الزاد الذي يتزود به كل مؤمن بالله يبتلى بمكائد ومؤامرات أقرب الناس إليه إنه الصبر. Цул тӀаьхьа хӀун боху Юсуфас, аьлча Якъубас: فصبر جميل، فصبر جميل бохург, цхьа хьайгара, цхьа лаьттах корта бетташ хьоьха а воцуш, цхьа хьайн маьрша ийзош хьоьха а воцуш, мелла паргӀат а волуш, хьан даг чохь дуьтуш, и хьайн сингаттам, хьайн гӀайгӀа даг чохь а буьтуш, кхидӀа и АллахӀ Делера дуй хиъ, хьайн паргӀат кхидӀа ваха а вехаш, но и хӀуманна, цхьа хӀуманна надежда йолуш, деш долу собар ду иза, صبر جميل аьлча. لقد صبر يعقوب صبرا جميلا على أبنائه المتآمرين الحاقدين боху-кх. Хаза собар дан, собар ма дийра хьуна Якъубаса, шен вешина мекарло йина болу вежаршна, цуьнан вежаршна, шен кӀентарш бу-кх уьш цуьнан. وصبر صبرا جميلا على فقده لابنه الأسير يوسف. Шен кӀант Юсуф вайча, иза шен вайча, и тӀаккха собар ма дийра хьуна цо боху. وصبر صبرا جميلا على ما سيواجه ابنه حبيبه من محن وبلايا. И собар ма хилара хьуна боху цо хаза собар дарца, цул тӀаьхьа Юсуф-пайхамарна хир долу питанаш, и зер, и хӀуманашна. وسيصبر صبرا جميلا على أمل اللقاء بابنه. Иштта и собаре хир ма ву хьуна боху цо, шен вешица, шен кӀентица, Юсуфца, мацца а ша вовшахкхетар ву-кх аьлла дуй, и цуьнан надежда дӀаелла яц цуьнан. وإن طال الزمن, мел дукха зама яьлча. صبره جميل боху цо, بدون جزع ولا إحباط ولا يأس ولا قنوط ولا تذمر ولا شكوى، وهذا هو سر جمال هذا الصبر. Вайн цхьа ма-аллара, кхин воьхна а воцуш, делахь и дагге собар шен и даг чохь переносить деш, дикане сатуьйсуш деш долу собар ду иза. Цул совнаха, والله المستعان аьлла-кх цо, على ما تصفون. Хьуна гӀо дийриг мила ву? إياك نعبد وإياك نستعين олу-кх вай. Ай, гӀо АллахӀ Деле вай дац бохург ду-кх иза. Иштта, والله المستعان, аша дуьйцуш долу хӀуманна шена гӀо дийр дерг, ша гӀо тенца лоху, хьаьнца лохуш ду, АллахӀца лохуш ду боху цо, АллахӀа шена гӀо дийр ду боху цо. وبهذا فقد يعقوب ابنه الأسير يوسف فصبر وتجمل واحتمل. Иштта Юсуф-пайхамар вайна. Юсуф-пайхамар вайна, ай, шен да Якъубах къаьстина иза. Цул тӀаьхьа хӀун хуьлуш ду Юсуфан, хӀун испытание ю цуьнан, кхидӀа йолуш йолу испытание? Иза лераме а волуш, шен денций, ненций Ӏаш волуш волу, сийсаз вина, вухкуш, юхкуш йолу товар санна, лай вина, воьхкина-кх иза цул тӀаьхьа. И дуьйцу-кх вай хӀинца. АллахӀ Дала боху: وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. أما هذه الآيات, боху цо, فإنها تعرض لنا مشهد إنقاذ يوسف. ХӀокху аяташкахь, хӀинца вай деш долу аяташкахь, вайна хӀун машхӀад ю, хӀун ду вайна гойтуш дерг, Юсуф-пайхамар гӀучул хьалаваккхар, хӀо цунах спасти вар. Нохчийн маттахь хӀун олура? А? КӀелхьарваккхар. КӀелхьарваккхар. وإخراجه من البئر وأخذه رقيقا إلى مصر. Иза гӀучура ара а ваьккхина, лай вина, Египте дӀаваьхьна-кх цара иза. وجاءت سيارة, аьлча сайяра, уьш цхьа Мерседес тӀе а хевшина бехкара ца боху цо, сайяра бохуш ерг хӀокху караван ю. Къепалла ю иза. Къафила, дала шайца гӀаш бохуш нах болуш, къафила ю-кх иза. والسيارة هي القافلة التي يسير رجالها معا وينتقلون من بلد إلى آخر إلا للتجارة، إما للتجارة، إما لهدف آخر. Ай уьш цхьа кочевникаш санна, дӀасалелаш йолу караван ю иза, я йохк-эцар лелийла уьш, я кхечу балхана лелийла уьш. Дала хӀокхахь уьш йохк-эцарна лелаш хилла бу уьш. Шемана, Мисрана юкъахь, между Сирией и между Египтом. وكان المسافرون يسافرون ويسيرون معا على طريق القوافل ما بين الشام ومصر. وكان الجب الذي ألقي فيه يوسف على طريق القوافل. Юсуф пайхамар чукхоьссина йолу гӀу, иза некъа тӀехь хилла ю иза. Уьш дӀасалелаш болу некъа тӀехь хилла ю иза. فلما كان يوسف في غيابة الجب مرت سيارة بالطريق. Цу чохь волуш, гуттар а къайлаваьлла, бухахь волчу хенахь, цига дехьаелира къафила. فأرسلوا واردهم, боху цо. Варид, цара шаьш дӀакхачале, хьалха дӀа а гӀой, кечам бехе, хьаэце, аьлла, вогӀуьйтуш верг ву иза. الوارد هو الشخص الذي يسبق القافلة فيرد الماء. Ай, къайпална хьалха а волий, иза хи кечдеш верг ву иза, кечам бо-кх цо, хи кечлой ваӀдуьллу-кх цо. فأدلى دلوه. ТӀаккха, естественно, гӀу чу хӀун до вай? Ведар чу кхуссий, ведарца хи хьаоьцу-кх вай. Иза гӀу чу и ведар кхоьссинчу хенахь, и ведар шена ган ма гина, далва ведар ду и мух хиллехь. Тахана наштар ведар ца хила хила мега иза, сердалан ведар ца хила хила мега иза, может быть, цхьа кожаный хила хила мега иза. Мух дала а ведар тӀе и шена ган ма гина, хӀун дина Юсуфс? Хьекъал долуш ма вай иза, жима валахь, цу тӀе тасавелла-кх иза. Цу тӀе тасавелла-кх иза. Вукхо ша хи хьаладоккху моьттуш дуьзза, ма дезий дукха бохуш, ведар хьаладаьккхича, цуьнан гучуваьлларг мила ву? Юсуф-пайхамар ву. Хаза а волуш кӀант гина-кх цунна. ТӀаккха ган ма гина, قال يا بشرى هذا غلام. ХӀара-м кхаъ ма бу, боху цо, хӀара кӀант ма ву хӀара-м, аьлла, кхаъ баьккхина цо. Ша шен кхаъ боккхуш ву и шен болчу кегийчу кӀезиг накъостий хилла цуьнца, Ӏадийцарехь. ХӀунда аьлча, فأسروه بضاعة ма аьлли цара. فأسروه боху, къайлаваьккхара цара и, боху цо. Цо ца боху, цара ваьккхара иза. Значит, цигахь цхьа тоба ю. И кхаъ хӀунда боккхуш бу цара? Юсуф-пайхамар карийна аьлла боккхуш бац цара иза. Делахь хӀинца-м тхуна ахча даккха хӀума даьлла, хӀара вай вухкар ву, вайна хьонах мах лур бу аьлла, шайна бесплатно. Атта кхин къа ца хьоьгуш, кара хӀума еана хазахетта бу-кх уьш. Нохчий хиллачух тера ду уьш. Къа ца хьоьгуш ахча доккхуш берш нохчий бу. Массарна лаьа бу иштта. وأسروه بضاعة бохург ду. Къайлаваьккхара цара иза, цуьнах товар дина. БидаӀа юхкуш йолу хӀума ю. Юхкуш, эцаш йолу хӀума ю иза. ТӀаккха и къайлаваккхар, и цара цу чуьра хьаэцар, ша дерриге а АллахӀ Дала хӀун боху: «والله عليم بما يعملون». Цара дийриг АллахӀ Дела хууш ву. Ша дерриге а АллахӀ Дела хууш ву иза, ша дерриге допускать ду цо, хӀунда аьлча цхьана хӀуманна кечвеш ву цо Юсуф. «إن الله مطلع على عمل هؤلاء الطليعة». Ат-талиӀа бохург хӀун ду, авангард, хӀун ю, мукъаддиматул джайш ю-кх иза, впереди идущее войско олу цунах оьрсаша, авангард. Цу кеппара талиӀа ю, хьалхабевлла дӀабаханарш буй, уьш бу и Юсуф-пайхамар къайлаваьккхинарш, хьалхабевлларш. «كما هو مطلع على عمل كل المخلوقين وعالم بهذا الإنسان الكريم الذي أسروه بضاعة». Ма АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала ша дерриге а хууш ву. Массо а адамо дийриг хууш ву иза. Къаьсттина хӀокхара Юсуф къайлаваккхаррий, и шаьш вухкар ву аьлла. Цунах и товар дина, и леладар иза ша дерриге а хууш ву АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала. Делахь, «إن الله يعد هذا الغلام لأمر عظيم». Цхьа боккхачу белхан кечвеш ву-кх иза АллахӀ Дала боху. «وقدر أن يمر بهذا الطريق المؤلم». ХӀара лазаме болуш болу некъа тӀехула дӀаваха лаьа-кх АллахӀ Дала боху. Айя, лазаме бохург ду цуьнан, дегӀ лазош бохург дац иза, цуьнан ла хала долуш хӀума ду-кх иза, испытать веш. «طريق الاسترقاق والمحنة والابتلاء». Цунах лай вина иза, юха зуьйш ву иза, дуккха а халонаш юха йолуш ю цуьнан. «ولله في خلقه شؤون». АллахӀ Дала шен халкъана цхьацца белхаш бу кечбина. وهو العليم الحكيم, АллахӀ Дела سبحانه وتعالى Ӏалим ву иза, массо а ма хууш, Хьаким ву иза, мудрый ву иза. АллахӀа динарг шайн дерриге мудрость ю. ووصلت السيارة مصر. Цул тӀаьхьа и къайпалла Мисре дӀакхаьчча, وسارع أفراد المجموعة بأخذ الغلام معهم, и вай, и Юсуф-пайхамар къайлаваьккхина болу и нах сихбелла Юсуф хьаэца и вахка дӀаваьхьара цара боху. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين боху. شروا бохург باعوا бохург, воьхкар бохург ду. اشترى аьлча, ийцар бохург ду. شرى йохкарна, эцарна лелам ду иза, делахь а, дукха хьолехь من سياق الجملة хаало вайна иза. Аяте хьаьжжина, хӀокхахь وشروه аьлча, باعوه, воьхкар цара боху, بثمن بخس, цхьа кӀезиг механа, дукха механа ца воьхкина цара. И кӀезиг мах хилар те гучудоккху вайна, دراهم معدودة. Динарш дац, динар деши ду, дирхӀамаш дети ду. دراهم معدودة аьлча, хьоьга дагардалур долуш ду уьш. معدودة аьлча, дагардалуш волчу кхин кӀезиг хуьлу иза. Цхьа мешок серебра ца боху цо, цхьа кошелёк чу диллина, дирхӀамаш делара цунах ца боху, دراهم معدودة, кӀезиг боху, وكانوا فيه من الزاهدين. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله аьлла ду-кх аят. ХӀокхахь АллахӀ Дала далийна долу дош, нахах бу хьуна من يشري، من يبيع نفسه бохург ду иза. Ша шен са духкуш верг ву-кх иза, АллахӀ Дела шена реза вархьама. АллахӀ Дала хӀун аьлла цигахь? ومن الناس من يشري نفسه. Нахах бу хьуна ша шен са духкуш верг, АллахӀ Дела шена реза хилийтархьама аьлла. Амма اشترى аьлча, вай ма-аллара, эцар ду, купить бохург ду иза. Иза АллахӀ Дала Къуръан чохь мичахь далийна: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم. АллахӀ Дала муъмин нахера цаьргара синош эцна, وأموالهم, цаьргара бахамаш эцна, хьанна дуьхьа эцна? بأن لهم الجنة, царна ялсамане хир йолуш. Иза Делан некъахь дӀахьоьгуш болчарна ду иза. وهنا يقول الله عن هؤلاء البائعين للغلام: وشروه بثمن. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته. ХӀокху меттехь вай хӀара дерзор ду. Иза ваьккхинчул тӀаьхьа, وكانوا فيه من الزاهدين боху, أي لا قيمة له عندهم وهو الكريم. Царна шаьш вухкуш волу Юсуфи кхин мах цунна хууш бац уьш. Царна цара духкуш долу товар санна кӀезиг кхетта-кх боху. Делахь, и цара и мила ву, мичара ву, муха ву шайна хиънехьара дийр дацара цара иза. Суна хетарехь, الله أعلم. Делахь хӀокхахь, وكانوا فيه من الزاهدين аьлча, они не знали цену Юсуфу бохург ду-кх иза. Юсуфана мах хууш бацара уьш. ХӀокху меттехь Юсуфи шолгӀа машхӀад чекхйолуш ю. ШолгӀа машхӀад бохург ду, Юсуфи дахарехь дуьххьала иза вежарша заговор йина, гӀу чу кхоьссина иза, юха цул тӀаьхьа иза дехьа болуш, иза къайпало хьалхабевллачара иза гӀу чуьра ара а ваьккхина иза, юха ваха а ваьхна, вахка а ваьккхина, лай вина-кх цунах. И лай хиллачул тӀаьхьа кхидӀа долуш долу дийцар Дала мукъалахь юха урокехь дуьйцур ду вай, إن شاء الله تعالى.